Con relación a lo que Prefectura hace en estas condiciones, en estos escenarios, para los buques que están en navegación en alta mar, puntualmente es difundir estos alertas con la suficiente antelación como para darle al navegante la información necesaria y oportuna para la toma de decisiones. Eso es muy importante. De hecho, tuvimos una merma muy marcada de buques navegando, operando en alta mar en las áreas de pesca, estoy hablando de buques argentinos, que inmediatamente buscaron abrigo en la costa y continúan en esa situación. Hoy teníamos apenas 8 barcos navegando en nuestra área de responsabilidad radioeléctrica, lo que marca que la conciencia que ellos toman a los fines de resguardar su integridad y la del propio buque, ¿no? Pero sobre todo la integridad de las personas y de las tripulaciones. Con relación al escenario que tuvimos acá localmente en las zonas portuarias, tuvimos 2 incidentes lamentables, uno que acaeció el día sábado en el puerto de Comodoro Rivadavia y el segundo fue el día martes en Caleta, Córdoba. En estas 2 situaciones, bastante semejantes unas de otras, obviamente con algunas cuestiones muy particulares, bueno, tuvimos 2 situaciones de hundimiento de buques, un buque que estaba amarrado en el puerto de Comodoro Rivadavia, que bueno, cortó amarras y las condiciones climáticas, el viento y el oleaje, sobre todo el oleaje, no permitió ningún tipo de asistencia y bueno, y el barco se terminó hundiendo y el día martes sucedió lo mismo con un buque bastante más chico, de aproximadamente 10 metros de eslora, o sea, el largo del barco, que estaba fondeado. Fondeado significa que estaba amarrado a un muerto, no estaba amarrado a muelle, sino estaba amarrado a un muerto en el fondo y con un cabo de amarre, y comenzó a encapillar, o sea, a cargar agua a través de la banda de estribor, motivo de la ola, y, y se recostó sobre el fondo y bueno, se terminó hundiendo. El puerto desde el día de ayer estaba operativo y estamos analizando ahora en el marco de este nuevo fenómeno que estamos pasando hoy, cuáles son las condiciones para ver si se dan la posibilidad de cierre por una cuestión de seguridad también.